Үтөкүнүнөн эфирге күнүскү оннор көрөгөт студияга Александра Черноградская кылгастык бүгүнгү сондортан. Бусалты бүгүн республикага 4 миллион тонна чогуу костобуттар. Саңа үйрөк салыгар 630 үйрөк кыхатыгар 105 үстүгүн чогуу үйрөнүгө. Кадет улатар маңнайгы чоораны саңа корпуска көрсөктөрө. Республика Үрдүнен аспыт суккага саңа бахар тақсыбата 104 тыхынчатан тақсага еннях 16 ойур бахарын абы үйхә жаңы бүлі нерінгүрі өліғіме өз жаңы улустаргар умрурдулар. Өссе 10га еннях 1 бахары кебей улухугар боғыстулар. Бүгінгі күн сағаланыдығар сақабыт сергер 6 ойурына 1 ланшатны бахар 5 улуска бар білдер. Бахары утары төсіз кехи 10-на сүрбі 9 техника үлелер. Нехіленелах бұңға объекттерге күттал суғабат. Иксаллах бұхы майгы бүлі, үйе бүлі сонтар улустаргар. Салғандар. Илдар Ханасы Николаев стратегическай урақтарын толыру мүннегар республика хударыстывыны салайыны сайынарары әтті. Ола қамытнан хударыстывыны орган терілтілері саңалы салайықты ақтар, жағайықты ақтар, саңа сүйренері туттан иекті ақтар, олы хегер күйгі толыру туғанарға искусственный интеллект құрдық анығы немалары туттуқты ақтар. Илдар Ханасы Николаев Чокускай Коракка сахабыт сирен тыйыс тымныытын туганар сыыллах чинчер терехин эксперттарын кытта көрүстү. Сүйүстөн такка тымныыны үйрөтер чинчер учуунайдар уны эксперттар регион социально-экономической сайдытыгар куттал суук болутун каатчыйы кенеки сылларга айылга уларыйытын ирбет тоңу костонор баайы сөптөктүк туганы бопурохун көтөктүлөр. Илдар Хан терехинге ылылыбыт этийлер сахабыт сирен сайдытыгар төхүү болуктарын этте. Ол стратегическая сессия Российская академия наук член корреспондентера академик Таракалян был стратегическая сессия в этом академии наук Игорь Тывыт. Он на резолюция тагыста он был сүрүн кыла был стратегическая сессия кене тымныны үйрөтү тымны физикатын тымны химиятын он на терегерен тымны хуата тымны программирование та эти оңголлан тахсан биолог буту жаак бытыгар тымныны ресурс курдук туганы. Төхөтө Сорогулуска куран болан от аанне үмөттер кахайстыбалар дурокко аялыгы балачча белемдетилер. Ол курдук оттоохун булана агуон бирген тулла. Сигили келер сюжетка. Отмас сүмейіні сүйрен сағаран қағдарген әрер. Олды дүнен сұрақ қайысты ба қодуаға сылжыр. Білігін 300-сүрбе 1 тұғынша гектар оқсылан сытар, 300-сүрден 9 тұғынша тонна кедейілден бұлантан ауын біріген туол бұд. Тоғысты құлыстар балдар. Ол көрдігі де ситуация бұйқы үйрігінде бұта. Оттауға тақты екені білген ұлыстарын ер бәлірі. Бахарык бүтен уже капсети барда. Томпо, Татта, Уна, Морюна. Морюнарга, кардык баланта калы бар. Олар яры тут жөнлөрү жылдар, уна быйыл тукуранна аптыра жөрүнөр. Унун болгону тинне тон бирге мобилне бирге аларга хатчы көрүлдөн үле бара турар. Түрген тарган туттуулак бригадалар 36 тыгынча тоннаны кибиектектирден 16 тыгынча тонна оту таарбыттар. Ону сир тоңногуна кыбыларга тагыктырам. Онтон туймады кошотугар Канада ырата барбаккам дороккой ахлыгы белемнетлер. Үстүгү чекеринге анык сөйлөп бит. Жөтүгү чекеринге огыз сылгылак бит. Анда баламы тонты чага сүзбеген. Прогноз бүтүн анда баламдын хаттуна тебирген тороктак бит. Алдовалар балерин, эмгил балан хапас оттақпыд. Анам, хаясылар кытты кыстыр оттыра белемден ектіра. Хоргор мастақтан, элбэх үйді үйр тұхыттан хаясылар күйек масаны бұған ыға баттатан сейлес ұғалар. Туймады әкі ферма 314 гектарға әбейе уана судан оту үйнер бітем. Ол егер уанча сыл қордулы батақ, Нагорный бағынаны тертерін, күрелен, 700-900 гектарға әбейе үйнер бітерем, уанна Куран күннерге қомыйдылар. Жылдыңға бар 600 тонналақ. Селесіне яма, депашты толы, бүгін асын толы, ана хабық бұт, ана ата сенашқа барығы. Сенаш бұтын 300 тоннаны бұланды.
Атын қайыстывалары қолбу ақтаққа республикаға тоғыз тыынчы тонна силеге қаспақтарға қаханылыр. Оны тағынан екі тыынчы тонна сенағы сулатылыр. Итинник үйлі баран намнар ұсалданлар бұланырын тоғынтан тақсы біргіген толырдылыр. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Дегускай. Саңа үйрек сылығар 630 үйрек қағатығар 105-ін үстігін шоға үйренеген. Бүгінгі тұрғынан маңығы класқа керерге портал нүгі 15 тұхынша оғыз бейгі бігергенне. Хетті 104-дің 6 ұяңы 616 тұхынша ұсколын нәғы састы ағылар керектірі. Капиталны рүмені 106 ұсколы аста, балағаны маңығы күнігер үйрегарей националный бірайығар олығыран Джокускай қоракқа саңа интернат ұсколы арылығы. Итені кәбәй ұлығын сайылық негелегер әме саңа әбек үліға керегі. Бүгінгі тұрғынан сүйіз бұрыған бігі үйерек күхаларын бары сүйіз бұрыған бәлемдер. Бұға бүгін бігіға сәресіске үшенген болан асты. Антитеррористік безопасысыға мұны бігі тұғы бар сүйіз бұрыған муниципалінің районында оны қораттары қапты бұд. Бүгінгі тұрғынан үшенген әпкі барында ден бігерге тілінде. Оны бүгін бұ резервіне күнге 10 образователь организация қалы оларға бұ үйерек әдебара тұрар. Кадет олаттар маңнайғы чоғыраны саңа корпусқа тұға тұқтыра. Тұту үйректәғі националның барылынаның ұғылы бұд 200 местелеғы үстетәсігі анығың ұғылақ кабинеттары, спортивный ұна актывай салалар оңыр бұдтар. Кең библиотекалағы ұна ұстылы бойдақ. Мұны сәрге авангар байыны патриотическай кейін үләлеғі, онтын саңа үйрек жылығар кадет ұсқолатығар, хәттістен 11-ескі дылы сүз түрдон оғы алын байыны жылыға үйренеғі. Патриотическай өйгі санаға етілеғі. Ендігетін кадет ұсқолатығар бәхіс кластан сүймерден ұлықтара, кадеттар ұсқоларын сырдық тас корпуға балағаны маңнығы күнігер үйрілеғ бұхығы арылығы. Информатика кабинеті 2 кабинет бар. Оны бұланы английский языққа 2 лингофонный кабинет бар. Бігергі ұсқола бұтыр ол соғады, олген бұл ғаңа здания бұтығар, ғаңа сүйрен күрдік болыр. Физика, химия, биология, география кабинеттергар ұлған лаборантскай дақ болылыр. Итеме алу сүйшігей. Маны тағанын интернат бұты тұлы тұрыр. Интернат үлеті кейдіңіне әйелгі өрекшілдіптен 200 оғы болыр. Ұсқола бұтығар олады жоғаны бігі бәхес классы. Сыллаты ұйтылар Вливайсы бүтін университеттар қолбұқтағы бәстібәлі балағаныын 10 күнігер кейін қорыққа Юны стадионға Қотығылы үлінге Федеральный университет бастығы құрыс ұстуджуының күнін чәрчетінен ұйтылдығы. Бұйыл университет 2 ұлақан тірәйіне ұйтар бастығы құрыс ұстуджуының күнін 10-на Вливайсы бәстібәлі. Ұстуджуынлар жарпанқаларын тағынан фотозоналар, бұстапқалар, сынелан зоналара 10-на фудкорт дәрілектірі. Оны сәрге ыңырылағы артистары күтті культурный программа 10-на университет айар құрғықтар. Болары бұланынар. Республика арасыйы әдәрі чата ұйтар федеральный грандар күректерігер 9 миллион сол көбай көйді. Бұйып республика тағы патростық психологическай оны әдәрі чат тәрілтетін үрімінігер тұханылды. Маны тағынан білген добровольческай ресурсына сентр үрімінігі бара тұрар. Білген же блоктарын етейін ұйтар турбалары ұлар ұйтар, же үсеттін краскалыр үлі бара тұрар. Үрімін үләте түміктіндіңіне манна волонтерларға кабинеттер, библиотека құқына оны да атын бар болу. Тон бо проект потім білігін бо мона хаджабат. Бо ресурсний волонтерський скін ремона болар. Біге хаманна тон сюрюнгнян бо республіка бітігар үлелір волонтерський хам сахнар бейд. Бо волонтери победы, волонтери медики, волонтери культуры. Бо үрін кеміс волонтердар бейд манна бәлері офиста қолуқтара. Оны тахнан тон ба раз волонтерський хам сахнарға біге кіннер раз бәлерін тарайхнерін ұталдарғар, социальный проекттарын ұталдарғар бо бәбіт бұл жебетін басқа ұласыр болады. Бұ күндерге артық андыйды тағы оға кейінігер ұшылаттақ 900 мені түміктенді. Бұ атыр бұд оға сыңелагын лағырғар атыр жағын ұстата, Россия регионларыттан онына сүйірбе 5 тастайдыттан үстігін шаттан тақсы оға келен арас темылақ профилларға өренен, экскурсияларға сылджан дұрубияларым дұғыргөтін дұғын тарқастылар. Италия, Франция, Мальта, Америка қолбоқтақ штатарыттан кәлбек өлән нәқтерін күтті тәңге, сақасыреттен 16 өренәтші. Күтінна. Театральный отряд по тербиге была на постановках, а не каравец сценка, курду омур тау под биге отряд по тена олар была на арте карьена катарга диджей феске, кыргатер талатанин, он ман катанне вот. Арте кат атен лагар тартан
Атана ден бу международный лагерь, альбах амук дойд дулартан кәделер оғалар, оғалару кәтәрі бісияқа барыларын кәтәрі. Ира хаянга ирхан уюктах массынанан сылджар сопардар түмсүйлере таттыга 2016 сылдан сылттан терелемлелер. Сүйтшеке темир көле аргыстах эркохуну кенлер жекергеттерин сомоголур түмсүйнү Никифор Кутугутов салаяр. Таатта дальнобой түмсүй улууска күрүлгендек жылтаха ден эскебери белагунна. Улу Кытай Сиригар онна өймекен кайларгар сөгой мақтай көрбіт күрілгенлеретен тәптен керген Никуту Гутавтар өсі 4 сыллағыта бұсананы ұмы ұңыстын, онтын енне түмсүйлерін күйхүнен чугас жондырын сүйінкен өйебілерінен бұ жоғын мақай туту төхөлек сыранан сирие дейін тағыста. Таастары қая күрді көрігілі күстан тағарын әргетчі уаттан алтантан айылы бұ жол тағынан ситерен, чугағынан суық кереке сири ұрақ аянеттар тааттаға бәлек ұнылар. Үс сайынын бұ тутуға атар бұт чақчы таатта патриот. Такие Никифор Леонтьевич улусонна нехилек бачота олохтого утю аты сүгүн сүктө. Анатан хамы главное то бу түмсүүлө да булады. Хэ бу таата да новой түмсүүлө да бу манныка агалы. Бу 3 жыл, 4 жыл. Почти 4 жыл. Эмбарстахана барта табала, барта орунорнуга бала, барта сеп поларди роны түргенек оңробиндир. Ол эми мен Аллах броса кыжа карыскал туох куда анан бар мы же биле нючалай тахна муза ди. Ол эми броса келебин. Ирак аянга сылжыр 4 Аллах оны күтүөттөк Альбина Николаевна оголорун түмсүйтүн өсү бир брайага олоққа кирер үйрөтүн теңге үлестен. Ийе кии быгытынан бу үтүм нәх түбік үмірен жоны үйердер күніттен жолынан толбут. Эренебін, этағайебін. Наха чүгі жолтаға ден, жон манна түмсүйоқтары, әдәрі чаттар келен, көріоқтары, істияқтары, онына дарсы кенелер күдік болу оқтарым бағар яқтары деймін. Бағаравын. Мен өссе хамы үйірбітім ден, кейіттер біттен, оғылор бұттан бұл ені ағыны падешкалыр өйәхінде. Этеннік хоқ бұлады, хайыны бұға енік тәңі үлелер ден. Оны бұл түет ғыл, ғыл туғыдығы мата енігінен білеген жа оғылар хыңян ұқтара, жа бәйлерін олықтырынан олар ұқтара. Онын бұл оғылор бұтығар, кейіттер біте, хеннер бітер олаққандық мақтына бұд. Кейі жолғы жұлуғар кереға тардығар ұмы санатын бүтчі мейетін толырыр күстегі жол таға күрілген жоңы жолу тосқойдын. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Татта. Манағынынлары түмік түйбіт, күрсі қадері.